องค่ะมาด้านล่างได้เลยค่ะครับโอเคพี่คือคิดว่าทีรัวแล้วเนี่ยตอนนี้ทำไมเอาหมดเวลาน้องแจ้งหน่อยไหมตกลงแล้วไปทำคอนเทนต์อะไรไอ้อาวุธอะไรนะว่ามันค่ะก็คือว่าคลิปอันเนี้ยค่ะโอเคแต่รู้กันนี้จริงๆก็คือว่าคลิปเนี้ยค่ะเป็นคลิปที่เป็นสปอนเซอร์เกมเจ้าหนึ่งค่ะแล้วก็ฟิชชิ่งกับพี่บัวขาวกับชามี่แล้วก็โดยในคอนเทนต์เนี้ยค่ะเราก็คือคิดไอเดียก็คือผมจะฝึกศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงเพื่อไปลงพี่บัวขาวให้ได้อันนี้ค่ะแล้วทีเนี้ยก็คือพวกเราก็ฝึกศิลปะการต่อสู้อย่างเช่นไปแล้วลูกต้องไปก่อนต้องไปทำงานแล้วลูกนะได้ตามก่อนว่าพี่ติดตามอยู่นะต้องจ่าแล้วต้องจ่าแก้วทุกฝั่งต่อทำคอนเทนต์กับพี่โบกาวแล้วก็ในคอนเทนต์ค่ะก็คือว่าเราก็ไปฝึกศิลปะการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นการงัดข้อหรือว่ามวยปั้มค่ะแล้วก็มวยสตรีทไฟท์แล้วก็กังฟูจีนค่ะแล้วก็อันสุดท้ายที่เป็นประเด็นเลยก็คือศิลปะการต่อสู้ในกลุ่มค่ะก็คือเราก็คือเชิญPS ร่วมเก้าเข้าในคลิปอันเจตนารมณ์ของเราก็คืออยากที่จะให้ทุกคนได้รู้ว่าในโลกใบนี้ค่ะมีศิลปะการต่อสู้หลากหลายแบบแต่ว่าท้ายสุดแล้วอยากให้คนไทยอะค่ะเห็นถึงความสำคัญของมวยไทยก็ยกไปสู่ที่บัวขาวนี่ค่ะแล้วในคลิปนะคะถ้าดูวันสดจบอะค่ะก็จะมีสาระความรู้ว่าแบบว่าทุกคนก็ต้องเอาตัวรอดในเวทีที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าเพจปลอมอะค่ะดูคอนเทนต์ที่เป็นช่วงของการที่เราถ่ายกับพี่เอ็มร่วมเก้าไปลงทำให้เกิดข้อหาวิจารณ์ทั้งที่ยังไม่ดูคอนเทนต์เต็มทั้งหมดค่ะไปกับขั้นตอนหลายส่วนล่าสุดเนี่ยจากคลิปเราแรกที่นะก็ลงมาเมื่อสักครู่นี้เองเลยจากคลิปปรากฏที่บอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนถามมาบอกว่าผมเห็นแล้วตกใจมากเพราะลูกเขาเองอายุเป็นน้อยและชอบมากแล้วถ้าพอเห็นคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยกลัวว่าเด็กจะไปเรียนแบบได้แล้วดัดแปลงอาวุธแล้วไปทำเป็นแข่งกันทำนาเนี่ยวิธีการเนี่ยมันจะยุ่งจะลำบากมันเป็นคนในที่เขาบอกว่าอันนี้ไม่ควรต้องแบบนี้อันนี้คือฝากเราไปคุยกับทางบางคนว่ามันมีมุมมองของสังคมอีกมุมหนึ่งเขามองแบบนี้คือพี่เข้าใจแหละว่าทุกการอาจจะมีเจตนาอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องเห็นว่าบางครั้งเนี่ยเราทำช่องเป็นช่องใหญ่มันก็จะมีเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมด้วยถูกไหมมันก็ต้องควบคู่กันให้ได้มันก็มีโอกาสที่เราต้องตลอดเวลาของปีแต่ก็ต้องระวังมันอาจจะมีคิดไว้ก่อนเลยจะมีคนตัดบางขั้นบางตอนเอาไปลงนะต้องระวังอะไรอย่างเงี้ยพยายามประคองคือเราเปิดตัวอย่างดีกว่าจะเปิดตัวอย่างเขาเปิดก็เท่ากับว่าเราไปขายสามแผ่นไม่ล็อกกล้องนะจะเปิดทำไมล่ะเชื่อว่าเจตนาของน้องเขาเจตนาดีแหละแต่วิธีการสื่อสารอาจจะต้องปรับนิดหน่อยแต่ก็โปรเฟชชั่นอลอยู่แล้วช่องคนติดตามเยอะนะครับนะเชื่อว่าวันนี้เขาก็ได้รับคำแนะนำจากทีมงานว่าต้องปรับปรุงระดับเรื่องก็จะจัดแจงคอนเทนต์ดีๆแล้วก็จะไม่ทำให้เกิดพยายามให้ดีสุดค่ะแล้วคนแม่งก็คอมเมนต์ดีๆจะจบเลยแค่รายการเตรียมไว้ให้เรียบร้อยนี่ก็เต้นโชว์สเต็ปมาอันนี้สเต็ปหน่อยเป็นรายการอะไรเอาเพลงไหมเอาเพลงนี้ได้ไหมไอ้กำลังคิดอยู่เนี่ยผักคอยเทปเนี่ยเราทำเป็นอยากมือบอลนะเอาอยากมือบอลเปิดเป็นอยากมือบอลตรงไหนอยากมือบอลนี่ครับโอ้โหนี่เขาลองเอาแบบเขาเนี่ยอยากมือบอลใช่ไหมมีไหมอยากมือบอลมีไหมงั้นเขาเสียนะครับเฮ้ยดังเขาเสียงดังแบบนี้อยากมือบอล
Hello and welcome for the first time this season to everybody around the world, and we have for you a clash of two teams with very similar intentions. A statement win at the expense of the other would be the ideal scenario for both. A flying start is certainly required. And expectations are rising and decibel levels are rising. The noise is quite something. You can feel what football means to the people in this part of the world. So it's down to business here. Aaron's. Well, Peter, at this stage we often focus on the creative and goal-scoring talent, but I'm going to mention a defender in Lilian Thuram. As good as they come for me, very strong and athletic and competent in every other department you care to mention. Just about the perfect defensive specimen. Yeah, and I think often underrated. Pull it. And reclaimed it. And another try! Oh, the ball's run loose here. Caught offside that time. These early exchanges have been frenetic. Looks like we have a proper game on our hands, Peter. เจ๋ว Hernandez. โอ้โหกระแทกซะ Neymar. Looking for the run. โดนไปดิครับ Well, now it's a race for the ball. Kimmich. Nice interception. โอ้ What ย time? จ่ายบอล And it's Messi. เอา Roberto Silva. งานมั่วก็มา Bellingham. มาดิ Oh, lovely feed. He is such a good mover. ไปเลยไกล Anything noteworthy in the early part of the match, Jim? Well, both sides seem happy with the patient approach for now, still trying to have a good look at one another. Fiddles it through. Somewhat off target. ๆตีเก๋ Mbappe looks to get on the end of ตี this. เก๋ Messi. โอ้โหไอเวนจ่ายบอล Bellingham. And they can counter here. That's a good ball through. ไปไหนจ๊ะ Really has the confidence and skill to be able to hold the ball up like that until support arrives a little ตัว sooner. ตัว Maybe there he overdid it slightly. Should have released it because the support was อย่า around. จ่ายนะ If you have just joined us, well, you've missed no goals. จ่ายอีกทางไปอีกทางแล้วก็มาดูOh, that's a key interception. ไป Davids. ดิ Messi. Passing is โอ้ย crisp ตาย and หาแล้วกู sharp. Well, it looked promising for a moment. แม่งเร็วกันด้วยแต่ละ It ตัว came to nothing. That pass is somewhat less than ideal. Paris Saint-Germain clearly should have gone for the Fair. easier pass. Now they'll Fair. have to quickly regroup. เซต Good แม่ read. ตีหรือตะ That ขอ was well played, well stopped. เซตไปก่อน Messi. And it's Messi. เซตโอ้โหไม่ Shifted มีทาง upfield. หม Chance ดห here น to ทาง counter. And the หม ball ดหนทางโอ้โหล้ำหน้า It's flagged offside. เซตจอดเอาไปเปิดแผนนู้นนั่นเมื่อไหร่เลยจ้าเตะทิ้งโอ้โห Looks ประ for ตู the finish. มายังไงก่อ Got น away with one there. Really was just waiting to pounce on any slip-up, and he was gifted a chance. Hernandez. It's Kimmich. Davids. เหนื่อยหน่าย That เหนื่อย was a หน่าย decent ball. เหนื่อยหน่าย Hernandez. That's alert ถึ and งหรอก sharp ขา and มัน very ยาวกัน well ทั้งนั้นใน played. พวกเนี้ย For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again. แต่ตีต้องพึ่งกู Aaron's. Messi. Now Aaron's. Messi. Davids. Kimmich.
And it's Neymar. Oh, well played, well sorted out. And he's there to belt it ต away. รงนี้แหละไปก่อนจ้าส่งอะไรกันหน้าประตู Thuram. เดิน Now it's Messi. Oh, that's มัน fabulous. จะปั่นแล้ว That เดิ is น lovely. จะปั่นแล้วนั่นแหละไปสิครับ There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one โอ้ side. โห Dogged ตี defence หรือ on จะ the ขอ other. พี่ทราบ And he's managed to get free. ไป Lucas ก่อน just bludgeoned away. ขึ้นชื่อว่าตำนานอะไรก็เกิดขึ้นได้หน้าประตู Aarons. Messi. Aarons.ถึงปะถึง Now ไหม it's Inzaghi. Rijkaard does really well to win the ball there. Now it's โอ้โห Mbappe. ยังไปได้อีกจะไปได้อีกดีนะหมดเวลาก่อนเนี่ยโดนตัด But it has been a half largely of could-haves and should-haves. Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel they're overdue a goal, but it's certainly not for the want of trying, so nothing to show as yet. At the break, it's 0-0. An engrossing half, but we're still where we started, 0-0. เคยไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกามานะครับเคยเป็น So off we อย่า go. เด้อโอ้โหหลุดเฉย I can imagine Chao chui. players have been in the Big chance! ไม่เข้าหรอกOh, that was brilliantly defended. ดีนะเขายิงไม่ดี size really matters, and it's time to make it matter เอา now. ผมแน่โอ้โหนะครับตุลาแม่ตัวสูงที่หาย Boom! There we go, and it couldn't be much better. He was born for the glory. He's just managed the apple on top of the โอ้ tree. ยไม่ตั้งรับเลยด้วย Oh, the deftness of touch. Received it delightfully and finished it off sumptuously. Speed of thought, speed of action. That's another really clever. Yeah, that does look a เอาสิ foul. ครับผม Referee's given a free kick. ขยัน He's going to ข have his ยัน name ครับ taken. เขาได้อยู่เลยเมื่อกี้มัน ค่อยปรับครึ่งนาทีที่50นะตัวรับ There is some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change. Neymar coming on to a rapturous reception. It is the moment we've all waited for. It's a wow moment. Now that's the sort of change you don't see every day. Adams. Davids. And it's Ribery. And again they run up against stubborn defending. กระแทกเหมือนกันมาสิ We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly โอ้ย from เว those น guys ตัว up หายไป front. ไหน And it just Good as ball. opposed to Good, denies the yeah. others time and space. Well, I would call it blanket cool. suffocation. Every single Way to player cool. is committed to the press, and there's simply no way out. Well, he got rid because he was under pressure. มาสิ Messi really needed to concentrate on protecting the ball. Then again, he was being very closely marshalled. Are certainly playing with an intense focus in executing their plan เลย here. ทำให้สบายใจ Could have been dangerous, but it came to ไป nothing. ก่อน A reprieve, albeit perhaps momentary. So, Jim, is that the manager telling the forwards that they must stay forward for now? Well, I think he just is concentrating on the shape here, and he wants them to press as high as they can and get in the right position to do that collectively. Hernandez. Looking Hay for đi Pháp. options for movement. เปิดแรงซะด้วยครับ โอ้โห Get กด that ผิด clear. ไปกดลอก And he's there to retrieve it.
He's gone forward. Really fierce, close defending. มาสิ He really มา is สิ being given no time to กระ think แท on ก the เป็น ball อยู่คน now. เดียวหรือ Yeah, and they've got to be careful, Peter, that they don't allow their attempt to snuff out the threat now to turn into indiscipline. Messi going face to face with his great rival. จ่ายช้าไปจ่ายช้าไป Hernandez. Your impression so far, Jim? Well, the stats are pretty telling here. It's hard to argue with the scoreline. เรียบร้อยนะครับ โอ้โห Who's going to be first for this? And he was there to get a vital touch. Yeah, he was well placed to deal เหนี with ยว that. จริงๆเหนียวจริงๆเหนียวจริงๆเหนียวจริงๆเปลี่ยนตัวมาดี70แล้วกองหลังเริ่มจ่ายไปมาสิ1 2 3 4มีทีเด็ดเลยแล้ว Cambio de jugadores en España. El dorsal So, 3, time for changes on both sides, actually. el dorsal 19, el dorsal 14. Make sure that's not getting หมาย through. ว่าวไม่ได้มีแค่ที่สนามเดียวจ้า Shevchenko gets good distance on it. Davids. El dorsal 4, el dorsal 6. ถามจริง This is exactly the approach they have to take now, Peter. There is an irresistible, irrepressible look about them here. I think they just have to keep forcing the issue and they'll get clinical. ฟาวดีฟาวดีฟาว He's สิ going to be pulled back for that one. ฟาวสิรออะไรแล้วใครจะยิง Great chance here to มา level โด it นา up. มาลาโดนา Denied by a great piece of goalkeeping. Absolutely terrific, terrific reflexes. Goalkeeping at its very best. Thuram. Now it's Neymar. โอ้ยอะไรจะรวมข Pressure นาดนั้น just rounded him off it. And he's intervened well there. And he was quick to react. ผมก็เพิ่งลงมานะครับพี่ Caicedo. Kimmich. Spain are looking desperate here. Short on time and options. Look, their path is set. They have to take risks in every situation now. ไม่มีถึงทั้งนั้น Spain can breathe again. ขายาวอย่างกับอะไร Yeah, they showed a เวลาโดน There's เนี่ย the shot! It's there! 2 up now, and จะ they เหนียว are อะไรขนาด cruising. นั้น There was no getting to that, no getting to it at all. นี่เหรอ Expertly done. Well, โดน Peter, อีก I แล้ว think จ้า the keeper knew โอ้ straight away เร็ he ว was never going to get เร็ว to มาก it. เร็วมาก Real chance! โป๊กแข่งโป๊ก And they are Yum. pulling clear here. หมดเวลา That really is quite fabulous. All his own doing. Yeah, and having the thrust to get there is one thing. Having the composure to score is another. Paris Saint-Germain find a position of real strength now. No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming. มันจะหนักไม่ได้เลย Spain seem happy to bash their heads against the brick wall, Peter. That central route forward is just a no-go zone. เป็นนะ 4 minutos de descuento. Steered out wide, but he won't reach that one. Caicedo. And he welcomes it in. Koundé. อ้าวกระตุกอะไรครับผม Hoisted in. Saliba cuts it out. เป็นที่ผมหรือเป็นที่เขา Good spot, he's seen the run. That's a shade optimistic. เอาละพอจบ And that is that. A tale of two teams, one irresistible, unstoppable, the other fragile and seemingly clueless. How would you summarise what we... Irresistible, unstoppable, the other fragile and seemingly clueless. Irresistible, unstoppable. แพ้เฉย
ไม่แพ้อะไรวะเมื่อกี้ใช่เจอแต่ตำนานเอาดูตัวกันโอเคพวกนี้มีแม่งโหดไม่โหดจริงๆเล่นพวกนี้ไม่ได้หรอก Well, here comes a crunch game. So much depends on this. Expectation and nerve. It is indeed a heady mix. And the mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to ใจ perform. เย็นๆนะจ๊ะทุกคน So off we go then. Passes coming off in quick succession here. The fullback is in acres of space here. The unmistakable Daniel van Bouten. One of those players that's been there, done it, got the t-shirt. Perhaps that's his greatest strength during his experience. Certainly one of them, Peter, although for me his all-round game is what impressed most. He's a credible goal threat too, both inside the box and from range. What a mighty shot on him. I think it's true to say he once burst the ball while taking a free kick. Can you imagine that? Oh no, what has happened here? โดนแล้ว Oh, great chance! โจ In ม he ดี goes again. Superb goal! Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his instinct for doing this is incredible. And he's only too grateful to capitalise on the keeper's misfortune. Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything. โหช้าแท้ So, a breakthrough already. Oh, nicely intercepted. Well seen. Saw that coming. เอา He read that really well and stopped it. เด็กดอก And there's green grass ahead of him. Neuer deals with it ชีวิ effortlessly. ตไม่ได้มีความคิดสร้างสรรค์อะไรทั้งนั้น Oh, can he get onto this? มอง That was good alertness. สวย And here's Neymar. สวยจะเอ๋ Kyle Walker. จะไปไหนจ้าตัวเอง First quarter of an hour gone. โอ้อย่านะ Adams makes the interception. Well, I wouldn't quite advise they should resort to risk-taking at this stage. There's plenty of time left yet. Oh, there is a look that says it all. A piercing stare. Oh, that just required a bit more oomph to reach its target. Strokes it back. Nice sequence of passes this. เรียบร้อยสิครับ โอ้โห ไม่เข้า He's got away with พ one ระ there. เจ้าช่วย Really got in the face of his opponent to set it up. It's great grafting. Pinches it off him. Gabriel. Mighty looking ball that. Roberto Carlos. And Shevchenko. อย่างจะหลุด
skillfully cut out. He is so at ease on the ball. มันทำไมมันไม่จ่ายตรง That is as far as they're going to go. And here's Vinicius Junior. Ribery. That's really well manoeuvred. And he's managed to get free. มันมีหลอกกันบ้างนะ Filippo Inzaghi. Pass was just ชี on วิต target. ดีๆที่ลงตัวค่อยๆบุกค่อยๆบุก Mbappe. หม่งให้หน่อย It looked as though that might lead to something quite promising. โอ้โห But it turned out ทีกู no ยื่น match. ไม่โดน Has a shot. Oh, denied brilliantly. You get a sense, Peter, that he could almost get to anything today. Marseille with the corner. They're first. นั่นแหละ Can he put it away? ดีมาก It's off target andดีมาก right เลย quite away. Oh, no, that was a chance. What a chance. ไป Aarons. ไป Now it's Maradona. Kimmich. And here's Inzaghi. And that has put paid to that. Vinicius Junior. Neymar. And he was alert to it. เหนื่อย Gabriel. Played มัน right ไม่ into his ปรับ path. นะครับลิเบอ He รี่ is through here. But it goes. Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their backs to go. Now it's Ribery. Neymar. And it's in. เรียบร้อยไหมครับอื้อหือ Oh, Ma what a sì. mistake. Into the final 5 minutes of the first half. Well, he was clearly disappointed with that pass. โหเอ้ยจ่ายบอล Themselves by telegraphing that one, it was always going to be intercepted. Up he goes! ไป Ribery. That's alert and sharp and very well ไป done. สิครับหลุด Inzaghi gets flagged offside. เออหลังตรงไหนก็ Just beyond his reach. It's a goal kick. Davids. Ribery. Kimmich. Now it's Neymar. Filippo Inzaghi. And the half-time whistle goes. So the end of the first half, both teams have had their moments. There's been no shortage of talking points, but there has been just one goal, and that is the state of it at the break. 1-0. Yeah, you don't get any points for stating the obvious, Peter, but thankfully this is still very savable. Keep things simple, keep the intensity high, and hope for an early goal. If that happens, it's a game changer. And we are back on the way. It's not easy being down in situations like this. I know it's an overused term, but you really have to play with courage. Be brave, and let's see where it gets you. You might just get lucky because of it. เข้าใจคำว่าเนย์ม่าร์มันเป็น Vinicius Junior. Shevchenko. จับสิครับผม Neuer will lay claim to that. ลงสักทีนะ Hernandez. Oh, no joy this time. Kimmich. Inzaghi. Chouameni.
Now it's Mbappe. ซึ่ง Kyle เบิร์ Walker, always on the lookout for any signs of danger. ถึง In ปะ towards the front line. ถึงแหละ Spain still this Good man, single goal Mort. behind. Some really good ball movement. Spread it left. Expertly cut out. Really nicely นิด done. เดียว Ribery. Kimmich. Vinicius Junior. Maradona. Decent. เข้าไปดิครับ Oh, now this is interesting, and the จุดโทษ referee has pointed to the spot. And that is a huge ทำกัน moment ได้ in ล the ง context of the แต่ game. ไม่ยิงยาก To ก็ square ด้วย things สิ up. ซาดเข้าไหมมุมดิก A time for a cool head, and that is precisely what he showed. Well, I'm not sure what body language the keeper was trying to read, but it didn't work. That has certainly made things interesting. Nunez! Who saw this coming? Spain have come back from the very brink. Saliba, Aarons. And here's Inzaghi. Vinicius Junior. Now Mbappe. And he's picked out มึ the ง one. He's got away. And he's onside. And he's made sure that's not getting ขอบ through. คุณนะ Kimmich. Neymar. Now it's Inzaghi. And it's Maradona. Just eases him off the ball. That pass has been well intercepted. Shifted upfield. ตรงกลางอะตรงกลางอะเข้าใจคำว่าตรงกลางไหมพี่ Well, a glitch with the rangefinder there. And evident annoyance. Clearly is miffed, having made the run and not get picked out. Oh, important interception. ฟาดแม่งเลยโอเวอร์เฮดอะรู้จัก Roberto ไหมพีเตอร์เขา Carlos. And Shevchenko. Now it's Vinicius Junior. เพื่อนกันดีจังนะมึง Vinicius สัตว์เอ้ย Junior. He's shifting. โดนดิครับ โอ้โห Save. ดักไม่โดนได้ไง Got their lead back. เก็บอยู่นี่นะ Look, there just wasn't much of a gap to begin with, and to find it, I think it was a fine drive, and I don't think the keeper could have really planned for that. I think he's a bit unlucky in that instance. 2 goals on the day, and he may not yet be done. เรียบร้อยดิครับ โอ้โห ไม่เข้าบอลอย่างนี้ A game of thrills, all square in Oh, the oh, oh. blinking of an eye. เร็วกันเหลือเกิน Analysis of พ the วกมัน field should take a back seat to the importance of a committee Đồn la. reaction. This is wonderful to โดนลาก watch. That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash. ดูดิ แม่เอามาจากไหนก่อนบานบัดแท่ง Both sides then taking this chance to turn to their benches. This is quite a battle. Well, they just couldn't have responded any better, Peter. Yeah, there's the old cliche. Nunez! Oh no, that could be a costly miss. It's a very watchable game, isn't it? Any goal from here could well be the winner. Davis. Kimmich. Caicedo. Kimmich. Oh, it's a promising build-up, this. Plenty of really nice passing. And that interception โอ้โห was เป็นไป most ได้ necessary. That's great positioning. So เป็นไป good ได้ fun. ไอ้ห่า That's gone for a throw-in. ขายาวไปไหน นี่ไงมาสิ Messi มา with the สิ challenge. มาสิครับ Give away a free kick. มาสิครับ Now
Roberto Carlos. That's been cut out, well played. Oh, that's a key interception. Just 5 minutes left. Can he finish? Good run, lovely take, but that is where it stopped. Well, there are a few pockets of space that are being exploited, and they need filling, and fast. Alexander Arnold. No, that's been intercepted. Kimmich. โอ้ยไอ้ห่าโดนไหมครับ You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late steal here. ฟาวไหมไอ้เหี้ย And he skips past his man. And that's clear cut. It's a free kick. ไม่ต้องเล่นแรงด้วยหรอครับผม คนกันเองแท้ keeping his cards in his pocket. Lacking in accuracy. Confirmation that there will be 4 minutes stoppage time. And here's Maradona. The pressing's intense and it's paid off. Guardiola. อย่าบอกนะว่า He's in, surely! Caicedo. จบ And that is as far as it goes. The job is done. They have the point they needed. And after all of that...ไปอันที่2เลยครับปลดล็อกแล้วสตรีมเมอร์ชื่อดังใครแม่งเข้าไปปั่นไว้ฮะพี่ออยเกียนกันทั้งนั้นเจอใครเนี่ยไอ้พวกนี้ เหนื่อยให้มาSo it is that time again. Every team looks to write its own special script. Moments like this are to be savoured. Hopes are high. A good start. That is what they all want. Such scenes here. A sea of team colours, songs ringing down from the stands. The tone is set.
for the 90 minutes ahead. As you can see, we've already started here. หน่วงจังเลย Hernandez. หน่วง Good read. He read that Done. really well and stopped it. มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference? Yeah, Gigi Buffon. I doubt there's a more experienced goalkeeper out there, Peter, having played at the top level since his teenage years. I think he's going to be a real calming presence between the sticks, and I'd expect him to give the whole team a real lift. I'm thinking the same. He will be a central feature, no doubt. Now it's Maradona. ฟาวล์สิ Just ครับ eases him off the ข ball. ยันกระแทกกันเหลือเกิน Rummenigge. That's been intercepted. Ribery. Kimmich. Oh, easy pickings there. จ่ายเบาก็ไม่ได้ จ่ายแรงก็ไม่ผ่าน Bastoni. Now it's Inzaghi. เรียบร้อยครับ ไม่โอ้โหเซฟเฉยไอ้ห่าไอ้เวน Plays it forward. ลูกมหัศจรรย์ Spain replying all the early pressure. I know it's still Madi. early, but there's Madi. certainly better signs. No Madi. caution from them. And it's Neymar. And here's Inzaghi. Steaming on goal. Real chance! เข้าให้หน่อยเถอะนะ That's just playing it safe ยิงซะ and จ่อข simple. นาดนี้ยิงไปที Hernandez. And here's Inzaghi. Timber gets โอ้ over โห and intercepts. อย่าจ่ายนะจ๊ะมงจิจ๊ะ Still goalless. เห็นไหม Inzaghi. ถึงว่า Ribery. And here's Inzaghi. ตัวนี้มีทำไมไม่ให้ Tagola. ตัวมันแข็งตรงว่า And it's Neymar. Maradona. That's an excellent interception. มาลาโด Belletti. มาลาโดนะ Well seen.นั่นแหละ Saw that coming. That's great positioning. So good from him. Rodri. ไปไหน Kagawa. เล่นใจเย็นมาก Now Timber. Now it's Vinicius Junior. อย่าเด้ออย่าเด้อ This kind of bold running will always get you into areas of possibility. He steps in, and that's the end of that. รั่วกันไปหม It's ด an errant pass. Ribery. Davids. Looking to penetrate opposition lines. It's Kimmich. And that โอ้โห interception most necessary. That was well played, well struck. ไปไหน ไปไหน 15 minutes till half time. เช็คเกม Hernandez. Davids. It's Kimmich. It's a good spell of possession, this. Cruyff. Well, yet another interception and a short... Has a goal! เข้าเหอะ And one more เอ try! อ Goal! Spain! สักที He won't get many simpler than that, but he's certainly not complaining. Such good movement. Some players have that natural ability to be in the right place at the right time. We've just seen the perfect example. So we have had the first significant moment. It is 1-0. Davids. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. 1-0 the score. Hernandez. It looks very much like they'd be happy to settle for this มาสิ narrow lead. มาสิ You can never be short of runners in the space, as Up long back, as the yeah, space on, left up back. behind is filled. And the ball's a good one here. Vinicius Junior. Neymar. Now it's Inzaghi. We've got 5 minutes till half-time. Opts to play it back. Oh, well โอ้ย played. ให้อินซากี้จากนี่พี่ And เอ it's อ been นั่นแหละ intercepted. That's great positioning. So good from him.
เรียบร้อยไหมครับ Loose ball now. There's a chase on to retrieve it. ยังอยู่ Play for a throw. Conte, Kimmich wins the duel this time. อะไรของมัน Cruyff. จ่ายง่ายๆจ่ายมาให้ผ่าน Here's Rodri. เดิน And it's half-time here. It's a half which has simmered along nicely, warming up to what may be a more open second half to ไม่ต้อง follow. ของมาแล้วบอล How would you review the first half? Spain deserve to be ahead and probably should be in front by more considering the amount of chances they've managed. Everything points to more of the same second half and a good solid win. Spain, the happier of the teams, heading in for half-time, 1-0 up. He's through and all alone! อะไร Bastoni, วะ โดนเฉย Belletti. They've got to make this nice and quick. เอ้าไอ้เวน And that interception was most เอ้า necessary. ถูก He จ่ายไปตร read งกลาง that นี่ really well and stopped it. นั่นConte, Hernandez makes the มั่วกัน interception. ไปหมด It's a lovely, neat pass. มั่วกันไปหมด Aarons, มั่วกันไปหมด good defending there. They've slammed the door in the faces of the opposition. มั่วกันไปหมด Spain couldn't really be Oh, more crap. watertight in midfield. By the No half. trickle is getting through. He's shifting through เดี๋ the ยวกระแทก gears ผม here. นะเดี๋ยวกระแทกผม And it's นะ Ribery. Niceties are not part of this approach. This เรียบร้อยดิครับหืม And the keeper has reacted superbly there. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. And we have our very first ไม่ goal. เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ผมชอบพี่มอสเลย And it's been taken short. อ้าว And now a sudden chance to counter. Conte, มา he สิ won't ครั be บ happy with that one. ไปดิครับมาลา Still Yeah, just they a think single not. goal between the sides. ขามึงยาวกันไปไหนวะ Now it's Kagawa. Cruyff. Oh, ดู that's ขามึงสี fabulous. สั้นนิดเดียว That's what has to be done now, no question about it. They're coming again and again. Well, the question now is whether they can sustain it. โอ้โหทำไมไม่จ่ายรอบนอก Pass intercepted. จ่ายมาข้างนอก Bastoni. Your impression so far, Jim? Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for what they've got. Great defending, strong and determined. ขอบคุณนะลิเบอรี่ขอบคุณมาก Neymar. Davids. Ribery. เรียบร้อยไหมครับ It's loose and there's a race for the ball. Intercepts the throw. That's well read. ไม่ Conte. ดักเลยมั้ง Well seen. Saw that coming. That was well played, man. well stopped. And it's Neymar. He's gone for goal! A collective sigh of relief from the defence. Well, one sloppy lapse like that can do a lot of damage, and it was triggered by the closing down. And again, they run up against stubborn defending. Kimmich. Oh, good read. That's great Well, that's positioning, all. so good from him. นี่ดักทัน Ribery. And that อ้า interception วอะไรของมัน was นี่ most necessary. That was well played. มง well ตักโก stopped. Oh, a glitch with the rangefinder there, and evident annoyance. Oh, that just required a bit more oomph to reach its target. ดีโอ้โหกำลังชมเลยว่าดีเขาดักไม่โดน 75 minutes played. Right, Kante. Well, there's plenty to like about this approach. Yeah, Get your yeah. head down, keep battling away, and eventually things might change for you. สวยมากเตะแข็งมาก And here's it. เรียบร้อยไหม And that would have been game Buffet. second match. Filippo Inzaghi has reacted in utter shock here. For him, Yeah, the keeper has pulled off the impossible. เสียงมันสะท้อน
Cambio de jugadores en España. It's their second corner of the game. El dorsal 19. El เอา dorsal ตัวนี้ดีกว่า 37. ตัวนี้เป็นแบบ El dorsal 14. Ribli. El dorsal 11. Davids with the short one. Serán sustituidos por el เรียบ dorsal ร้อย He's got it all! ไม่รอด And with that goal comes comfort. Oh, whose goal is that? Big deflection. That's one for the dubious goals panel. Things starting to look very comfortable. Yeah, I can't think of a better time, Peter, to get that 2-goal cushion. That, for me, should be decisive. Ahead by 2 and just about into the home straight. Kimmich. Caicedo. And here's Maradona. It's เรียบร้อยอีกไหม Oh, it looked like 3-0 for sure. He'll be fuming with himself for not converting. He could have killed it off. Corner number 3 coming up. Davids moves short. The pressing's intense and it's paid off. แทกเสียใจหมดแล้ว Manchester United has the chance to go the other way. Oh, that's a fine interception. That's been intercepted. He read that really well and stopped it. เรียบร้อยเลยครับเมสซี่ออก Once เลย again ออ for ก a เลย throw-in. ขอบคุณมาก Davids shapes to shoot. Habrá 2 minutos de descuento. And here's the chance to counter. 2 minutes to be added on. Szoboszlai, Luis Suarez. Davids. And that เกือบ is ไม่รอด that. พี่น้อย Spain can celebrate now. They have exactly what they craved. Maradona picking up the Man of the Match award, and no surprise there. And after all of that, Jim, what are you thinking? Spain really deserve a lot of credit for what I'm sure would be a real confidence-boosting win. Such a huge game being played. There were so many factors thatโอเคอีกอันหนึ่งพออีกอันหนึ่งก็จะไปแล้วโอ้โหขีดเดียวเล่นไปเถอะแล้วแม่งขีดเดียวด้วยดิประเด็นกดแล้วก็จะดีเลย์ไปประมาณ10 กว่าวิSo it is that time again. Every team looks to write its own special script. Moments like this are to be savoured. Hopes are high. A good start. That is what they all want.
really is quite a sight to behold this. It โอ้โห feels like a big game, it looks like a big game. Mind you, they all do at this ground. เอาเสมอยิงถ้ายิงได้ก็คงต้องทำรับอย่างเดียวโอ้ยจอยผิด And we're underway. Maradona. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. เห็นแววเลย And the pass is intercepted. ไม่ได้เขาเราด้วย Hernandez kept aware, and it is reclaimed easily. Who do you think this turns on, Jim? Well, Cole Palmer could be standout here. Decent hit! เข้าอีกทีอ่ะได้เฉย Well, they would have been looking at him to produce the Okay, goods, yeah. and that was very kind of him to oblige so early. Well, I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on. Yeah, he was on. มันหน่วงมากอ่ะ1 ขีด So, a breakthrough already. Intercepts the throw, that's well read. Oh dear, less said about that pass the better. ทำไมอ่ะทำไมไม่ดับให้ผมตอนที่อยู่ใกล้ Well seen. ที่ Saw ยิง that เนี่ยดับ coming. That's great positioning. So ไม่มี good ที่ from เป็น him. สิบเอาไว้เนี่ยโอ้ใช่ And it's Neymar. That's a nicely measured pass. Maradona. Filippo Inzaghi. So just the one early goal to report so far. 1-0 the score. And it's Maradona. เรียบร้อยไหมจ๊ะ That was superb goalkeeping. Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure. Neymar. Oh, it's a nice idea, but the execution was lacking. Mbappe. Palmer. Ah, it's a sweet ball, that. เฮ้ย And he was Right. alert to it. ดีนะมันจ่ายไม่ดี Saliba getting this one ใคร clear. จะไปเล่นล่ะหน้าโกอ่ะหน่วงขนาดนี้ Another pass just keeps it ticking over. โอ้โหอย่าบอกนะว่ามาแม่งปิดอยู่ต้องกี่คน Hernandez. It's Kimmich. And that interception ถามจริง was ปิด most พวกเดียวกันเองเลย necessary. นะ That was well played, well stopped. David Villa. โอ้ยกดตั้งแรงเด็กดอกเอ้ย He's ก had ด a ตั้งแรง shot. กดตั้งแร Oh, ง he's been caught on it กดตั้ง here. แรง Well, he certainly wasn't in the Áo mood lụt to take trời. any risks. That's really well โอ้ manoeuvred. โหมันกดอะไรไม่ไปเลย Well, that was well positioned and well pinched. They can't hurt with their backs to goal. หน่วงมาก Kimmich. And that is นี่ expertly จับ dealt เข้า with. มา Great เรียบ shot. ร้อยไหมจ้าโอ้โห It's in. And there's the goal they've been looking for. That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash. Things starting to look very comfortable. เก่ง The จัง turning of the screw comes to mind, Peter. They've got them where they want มา them. สิครับจอยหักกันบ้างเลยมึงเอ้ย Bellingham. Oh, he had to make that, and he did make it. อุ้ยถึงปะโอ้โหมึงจะลืมบอลนี่อีกหรือ Saliba. Aarons. Davids. Neymar puts his foot on the gas. สวยแล้วกูเล่นเยอะไปหน่อยสวยแล้ว โอ้โหโดนดิครับ Shot! Well, now it's a race for the ball. Kimmich. And it's Neymar. Oh, good เอ read. อช้า That's ไป great เนาะ positioning. So good from him. He's gone forward. Ribery could move up a gear here. Aarons. Spain looking forward to the break after some very good work in the first 45 minutes.
Caicedo cuts it out. And it is clear to see that he is not at all happy with that. Yeah, the idea was right. The delivery wasn't. They can revisit that further on. Passing is crisp and sharp. เอาอะไรมาล้ Cross. Oh, there's a probing ำ ball. สวยละเดิน David Villa, Mbappe, Adams spots it and intercepts. Kimmich. ไม่ใช่ตัวที่เขา And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. กูยืนหนักอยู่เนี่ยจ่ายมาสิ The message is clear. None shall pass. สวยละ David Villa. Big chance. ส 1-on-1. วยแล้วสวยแล้วแต่อันมันไม่ปล่อยให้ออกไปละลูก Well played. That has snuffed out the ก danger. ระจก And that'll be the last act of the first half. How's the first half compared with your expectation? Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a very good position. So why dither from here when they can repeat their first half success with another show of strength? Spain in control at half-time, 2-0. Disfrutar de la transmisión en directo de este partido en la emisora de radio oficial del equipo. Se va a realizar un cambio de jugadores. Here's the start of the second half. Bellingham. Bouts of passing here, really easy on the eye. It's a great ball. He has found the way through. And he's quick to get it clear again. มองไม่ไหนนะ Palmer. Chiesa. Great hit. เรียบร้อยจ้ะ And the second half is off to a flyer. Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside. The finish was actually bang on too. And when the manager called on him, he was only too happy to repay that fate. I think the manager's claiming an assist here. Atalanta get themselves back into contention. Scoring early in this half just takes the pressure off now and allows them a chance to be a bit more patient in trying to level things up. Kimmich. And it's Ribery. อื้อหือ Well seen, saw that coming. That's great positioning, so good from him. Davids. Pass is coming off in quick succession here. Atalanta are looking to play on the counter here, aren't they? Well, I think it's pretty clear they've changed their shape, certainly when defending at least, มาสิ because they've got to be ready to hit them hard on the counter-attack, and that seems to be the plan. Now it's Neymar. Spain looking to pass their way through. ฟาวปะ And the counter is on. David Villa. สวยแล้วกู Green grass ahead of him. Oh, look at this. And the finish! เป็นเวน They have done it! They have their equaliser! Well, that's something that'll make the manager proud, because they dug in deep then and they've got their leveller. The breakaway clinical and clean, and the finish unerring. Quick, decisive and unerring. A textbook example of how to turn defence into counter-attack. That'll do for me every time. We have ourselves a real game here. ไปสิครับ Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and I still haven't moved. And it's Ribery. โอ้โหจ่ายไม่ผ่านเฉย And smartly ไม่ยังจ่ายไม่ reclaimed. ผ่านกันซะด้วยสิ And here's Inzaghi. ทำไมเป็นอย่างนี้ It's a sharp pass. Tete. Now it's Maradona. Aarons. Now it's Maradona. There's the hit! มันไม่เข้าหรอ David Villa. They'll want to make the most of this ส turnover. วยแล้วจ้า ดีนะที่มีตัวกระแทกให้ That's just playing it safe and simple. โอ้โหเอ้ยมึงจะไปล่อตีนเขาอีก And here's Mbappe. Mbappe! สวย Good try. The outcome could so easily have been different. หมงให้หน่อยหมงให้หน่อย Mbappe has taken on too much there. That isn't one of the areas he thrives on. And it's Maradona.
Davids. Almost 75 minutes on the clock now. Bellingham. Chiesa. ส่งคืนโก Hernandez. Oh, that is asking for trouble. เอ๋ Now it's Neymar. It's จะ Kimmich. ไปส่งนู้นอาจารย์ Davids. And it's Ribery. Some really good ball movement. Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner. ไม่รอดหรอกแก And he can clear it away. เสมอก็ไม่เสียหาย And here's Neymar. And that should get the job done. เฮ้ย And that โอ้โห interception was กลาย most เป็นตัวไกลเป็น necessary. ตัวใกล้เฉ Well ย played, well stopped. เดี๋ยวจะ He เชื่ is อ through here. David โด Villa. นไหมล่ะกู And the shots. Now that is commitment to the จะ cause. เชื่อหรือจะเชื่อหน่วงมากหน่วงมากหน่วงมากเปลี่ยนตัวเถอะเพื่อความอยู่รอดจะเปลี่ยนตัวมาผมลงมาโดนป้าริบารีนี่โจชัวร์กิมมิค Cambio de jugadores en España. El dorsal 3. The message is simple. Defend this with your El dorsal lives. 37. El dorsal 14. Ribery. โดนไหมล่ะกู Neymar. Serán You sustituidos wonder por if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late steal here. el dorsal 25. El dorsal 18. That Messi. is good Cambio de alertness. jugadores. Mbappe ผม might ไม่ just หน่อย make นะ this. จ๊ะเพิ่งลงมาเนี่ย Maradona. Davis. He's going to be disappointed โอ้ with โห that. เอ้ยจะอะไรขนาดนั้นแต่ละตัว 2 minutos de descuento. 2 minutes to Nah. be added on. Chiesa. เดิน นั่นแหละ เดินเข้าไปเถอะ And he's there to get it away. หมดเวลา That's ได้ been แล้ว one เฮ้ย straight back. Well timed, Mod. excellent Mod. interception. And that's that. เสมอ Good watch, more than a good watch actually, certainly from a sporting perspective. It lacks winner of course, but the crowd... ทำได้แค่เสมอเวลาแล้วนะมาแล้วก็เล่นอีกแล้วก็เล่นอีกยืดออก